ole thì kan video te kan lo thir video kan thir tur hi China in Japan o China in India aron beivele a India a arunachal che pakhat India ram che pakhat mun som thum kho som thum lai mai ming an ron trak vele ringop meya a China hi an van ten take o kati China ten je hi mo an China hian India hi alo hu phur mange katia India ram mason na te economy te ral thuama te engkima jirna mo ha in le lowa engkima jem ma kan so na ni ti hi China hian amu chiang chia chu China hian a hu phura ni China hian a hu phura at kupura wangin ti buai dan ti chiat dan ringot ti adapa azonga angai tua chu Japan te Taiwan te USA te podian a khovel ram dang reng tian thiaman chandon lo ani China hi mo an dem vek don enge aram chung ni lo hi aram chung arin lu phet ti atum ni chu wang chuan in China hi chu alamual phodon kup mai khovel ma chian chuan China ra la lian don kan tian ya alen chu lianang ma se lo lau tong li tuk lo la lo hu phur li tuk lo la lo lungai lu tuk lo la pathian nung bia kan nia Indian le China hi buin in kap mup po ni se Mizoram chu pathian min vengin min humang ti hi ringam ila chuan pathian in avena ahum him tlak ni turin Mizoram mi puite mi mal tin le chung tin te po hian kan ngai tu na ru amal lama pathian lama chian kan se na kan pe ki atul tak zeta apoi mo tak zeta chu kan khia ti anga ya ni ti kha kan soi tu ani chu wang tuanin China jian India ji aliananga a hausa anga ral thuama te thiam na kunga fin na kunga ram leilung hausa ka po ni se mi pui tama po ni se eng kima jian ale pelang India jian anuai kha kang au petang ti hi alawe mai ani le lama chuan China po jian ati tur chu ati ve tho ni ram ta na India aya hausak tum India aya ral thuam nei thattum India aya mi pui nga tum India aya economy engkim sum ton na company factory katianga khan maso na changkan atuma India hian chu wang chuan ati tur chu ani ve tho ni le lama chuan amaro chu ati tur lo chin hi aron ti thina India ram chung te pakhat arunachal India rama na India enkol na nuaya na khoming an lo thak ve ngot chi chu ke tak yel po hi kan nu hi ati chatlat ne viewer te like lo ten min lo like sakula ka video te lo thiru la ngun takin atop lama te comment kan ngai dan te kan mu dan te kan rin dan te comment section a kan choinga chuan like share comment subscribe ka in lo ti theu don ania in java in viewer te thir tu mi puite mutui mangtha bye bye vek le ole me ni som pali sang ni som ni panga ani
hei China lampang hian India hi ronti thinrim antum vele ani tat maya border lampanga thawania kan riekang hemi chungchang hemo amaro kan riek tran ma in hei kan en holokang hey cái lô keng cha hello man chia hello con hal ale hello Jess hello con hal le hello Zoe hey kan hak ko che cái lô con ha cái lô con tu lutuk just eat so nice bugal one bulgogi carbonara let me taste where is this one it's good no even this one is also good kinki tokboki Korean rice cake ania atui me mani kini po kanaya mo kan einon le sak don ke ni pon indu chon in phone number tarla na khanin in lo order ve theu don ania le tuna hei kan riekang India hian in China hi adem le ani hetinga boina roncho chuave ringot atuma wang hian days after Indo-Pakistan clash China tries to provoke India le Pakistan in boina an le ya tuna hian in boruak arre chhotran me kani hetinga boruak ron re nu hian in China cho deng ron ti India ronti thinrim antum vele ani eng chungcha amo border chungcha tho khoilam nge kan riek zelang China hi chu a technology anga chon an sang an khopui te po moi amaro chu hetianga border manga mi ti boy shim hi an shat ve khop mai ni Chinese ho hian mo kan riekang India scolds China again for renaming Arunachal Pradesh. May ni som pali sang ni som ni pa hen nge thengan ti chuan Arunachal Pradesh mun tam takhi China hian in minga ron thak ve ringot mai ani an mani thuin India hian in thak ru po tilo thak ru po atingai lovang an mani du thuin an ron thak vele ringot mai ani vele top mai na creative renaming can change undeniable facts. Hetianga China ina Arunachal Pradesh mun ming tam tak athak awang hianin thil ni na dik tak kha athak thei don chuang lo ani nanti ni Ministry of External Affairs lampang hian mo a vele ringo thian India le China te hi an lo inti boy photo ani India hianin hetianga China ina Arunachal Pradesh hi China ramani tia hetianga an ma ni ram ni omang taka mingaron thak ve ringot hi India chuanin adu lo hle adem hle ani amaro chu mak ve de chu India le China te hian engemo in rem siam na hin nei ve ni hita border a India le China te hi an lo in ti boya an lo in ti thiam lo ani point silai kha an kap thei lo tiang zong khan in rem na kha an lo siam ve ani ka hre chu lo chuan mo kha in rem na awang khanin India le China e anin ti boy hi chuan Pakistan ne na in ka burbur lo khan anin phek sual thrin ani man ro nei man ron kenga thingbung te hatiang khan bet te anin next semen vothi ti hanin an lo in be thrin ani India le China te hi chumo mak veleu mai nia he thil hi chu chuanin anu anin tha chen vele mai sel du to khan in sual nuwa emponi se kan riek zelang avele top mai na China lampang po himo hetianga an economy a thadeu nu hianin mi ti bo hian shat riau maya Indian Foreign Ministry chuanin hetianga China ina mun enge ming te alo thak ve ringot hi adem mai ani chuanin India chuanin hetianga mingalo thak ve ringot hianin engma a entir lawa dan poni lawa dan anga ming thak poni lawa chuwang chuanin khovel po hianin hetianga China ina mingalo thak ve ringot India ram chunga Arunachal Pradesh mingalo thak ve ringot hi chu khovel po hianin alak thu tak sak do lawani khatiang zong khanin India hianin thu a chualet ve nga lani ani na taka chuanin Arunachal Pradesh India administration nuaya omania he Ministry of External Affairs Government of India ina China a chan let na ani ati hian we have noticed
that China has persisted with its vain and preposterous attempts to name places in the Indian state of Arunachal Pradesh. Hetianga China ina ming ron tha ka tum hi kan lo hria ni ti ni Ministry of External Affairs te chuan mo. This one inconsistent with our principled position. We reject such attempts categorically. Oh, eng level apo hetianga ming ron thak an tum verengot hi ke ni chuan in kan du lowa kan reject vek ani. Creative naming will not alter the undeniable reality that Arunachal Pradesh was, is, and will always remain an integral and inalienable part of India. Hetianga in la rem taka China ina mingalo thak ve ringot awang hian Arunachal Pradesh hi mana India ram alo ni to na te India ram a mek na le nakina India rama le India ina en kol zel na tur eng ma ati dang lam pha chuang lawa history eng ma athak pha chuang lo bok atiani in Arunachal Pradesh chu India rama bet reng tiklai po bet reng turani atiani he Ministry of External Affairs in thuron chu ani akhai mun som vel le ka thak do mo ka tia amaro chu China lampang hianin mun som thum vela te hianin ram ming lo thak ve rengot mai ni khoming te mo a boy thak chin an ris huai ang reng phian China chuan mo anui za thak ang reng zo ka lo ma lai amaro chu ngai tuana hi kan omna te polang ven hi Dibrugarh hela hi kan omna nia mo chuan hi Asamania chuan helain Arunachal Pradesh ania hi helai amaus ka kaltir zone na zel helai hi abak zong hi ti khian in China te khani vele ta masukan omna lo lang ve tats mai chuanin India hian in hi adulo hle a reject vekani amaro chu ka ngai tuana tikal thuita chu hi ani Apple kan ria hei iPhone kan hum fer fur to mi tam tak chuan Apple hianin iPhone assembly hi iPhone an rem khom na hi mo an rem khom na mun hi China atrangin aza India rama hianin ron son fekatumani mo hi this move aims to produce over 60 million iPhones annually kum sang ni som ni paruka chuanin kum khata iPhone hi India tang hianin 60 million vel hi an ron rem khom le an ron thon chuak thei to tura ngai ni he thilawang hianin China hianin India hi athikin ahupur ati lo thei lo ani ngai tuana omzui le bok chu India economy hi ti hianin athang chho zel ani chuanin China economy hi achang chuanin thade wangin langma se achang chuanin ron tan hiam vele a tin thalai tam tak hianin na thodu lo thut chang te khatiang ang movement te po kha om ve thina ni China a chuan mo khatiang ani wang khan China hianin Pakistan hi afui por anga India ne na hetianga inhir ngawa intibuai turle India hi hetianga ramdang te ne na inhir ngawa anin ti buai chuan company tam tak hianin India investment anti to te an cancel anga emo company tharin investment tharan ron ti du lowanga khang ting te po kha thil om thei ve thawani chuwan chon hetianga China ina India ron ti thin rim atum hi heti a om ve tho a chan chu company tam tak hianin India in son hi an du to ani ti hi news tam tak hianin an report ani an react zelang soidong hanin India chuanin adu lo hle an ti to khamo Foreign Minister Pujai Shankarapon hetiang thil hi chu thil om ze nei lo ati ni chuanin tuna thu soi kan ngai thang we rightly called it senseless. Senseless. Common sense manglo China homo omziom lawan thil ti khi. By doing it repeatedly, it is still senseless. Hetianga ming an ron thak non po hian omzian nei chuang lo ani ati ni angal ve gop mai. So I want to be very clear. He ka tiang takin ka soidu ate Arunachal Pradesh was, Arunachal Pradesh is, Arunachal Pradesh will always be Indian. Mana Arunachal Pradesh hi India rama
India ta India ram chunga oma tu na po India ram chunga oma na kina po Arunachal Pradesh chu India ram chunga India hena en kol reng do dan ati ni Pujai Shankar hian mo. And I hope I'm saying it so clearly that not only in the country but beyond the country also people get that message very, very clear. Tu na ka thu soi hi a chiang leanga ka ngaya a chan chu he message India ram chau ni lo India ram po na mi te pon he thil hi chu chiang taka an lo hriat ka du awangin tu na hianin chiang fek fokin ka soi ati ni. External Affairs officials say China's map carried no diplomatic validity. China map ina Arunachal Pradesh ram tam tak aron rin lut ve rengot te hi heng te hi omzia nei lova a velit lawani ati ni. Pakistan in India ram India min thi ka ni chonin China te pon India min thi ke me mani tu na hian a chan chu ral thuam te po hi kan nei thani India hian defense lama budget lian tham thei bo te ro chuwan chonin ral thuam an na hi chonin India hian in ma ason na sakhap mai Arunachal Pradesh atang hian in ke po thian pa ka na ya ripan sa em farmazira kapu hi ti kapu le kapi ti te hi thian ve ani kha aler ve ang renga boite te hi te pai deuh hian a chelo deuh ti chu boite te kha te fele be mai ni Arunachal Pradesh mi te ho po hi mo ka soi tu mani kan kalip me da ni Arunachal Pradesh mi ka thian pa po hi mo lep khata thiang anom du na ani po kha fel tu ka ni hetianga China ina an ron ti thian poi an ni lampang po hi an thin rim thei tu ka ni Arunachal Pradesh mi le sa te po hi mo tu lo hian ti thei tu ka ni thita a border a hian in India sipai tam tak an duty renga chuan Arunachal Pradesh atang hian in mi tam tak hian in China han hutur hian in hei tourist ang hian in ti hian in bike te motor te pon an zin thrin ani chuwan chuanin Arunachal Pradesh hi chu Indian administrative noi hian in a om chianga hetianga China ina aron ti na chan hi chu engtin nge India ina chan le tang teng te po a shedu te po ni ve mai thei ani epo ni se apoi mo bera chuanin India le Pakistan in boina hei teng kan nei zo chia chuanin boru ka dai deu te hetiang hian in China aron chewe le nghala soito ang khanin thil tam taka omani economy ang zong te pon min kan ram then om te hian in min hu phur le ani China hi chuanin border a hian in boina hi asia ma hrat ve hrim hei Taiwan te po ari grab reng aning tiklai point Taiwan hi China hian in anrama rinlu le hi tum khop maya ma ro chu Taiwan a bei vai chuan Taiwan hi India in support don ti Asia Japan te pon support don ti Asia poi obera chuanin USA in China a huwa chuwan chuanin Taiwan a support don chiang ani hi chu a chiang ani chuwan chuanin China hian Taiwan he tiang hin vati boy reng ma se ma ala zui tak tak ngam lo ani kha tun trum news atana kan react thei chu ani video like anin hule theu don ni